Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas salata wa ataz zakata wa lam yakhsha illallah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sadaqallahul azim, balagha rasulun nabiyul karim, nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah Jumat yang saya hormati dan saya muliakan. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat, taufik, dan hidayah yang senantiasa tercurah kepada kita sekalian, sehingga kesempatan kali ini kita semua hadir di tempat yang suci lagi mubarakah ini untuk melaksanakan suatu kewajiban kita, hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Salam dan taslim kita peruntukkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas dunia yang fana ini untuk menjadi rahmatan lil alamin. Semoga kita semua menjadi umat beliau, umat yang selamat dunia, selamat pula akhirat, insya Allah. Hadirin yang saya hormati, saya muliakan. Insya Allah, khutbah Jumat kali ini kita akan membahas dengan tema memakmurkan masjid. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman yang menjadi referensi utama bagi saya pada surah At-Taubah ayat 18. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala lalenna Al-Quran malebbi'e, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Majeppunna to engkae pakessingiwi masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amana billah, to engkae mateppa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako melo'i itelaah, ipikkiri nasibawai iyewe aya'e, berarti to engkae mattomi teppa'na lao ri Puang Allah Ta'ala, melo pakessingiwi masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka yasengngi pakessingi nasaba bentuk fisik masjid itu sendiri. Nasaba iyaro masigi'e berasal dari kata sajadah, bettuanna onroang sujud, mappangngawi ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onroang menenangkan hati, menyejukkan hati, kita menjadi senang, kita menjadi bahagia, dan kita menjadi orang yang sangat bergembira dalam hati kalau kita bisa masuk melaksanakan ibadah dan duduk berzikir di dalam masjid itu. Dan ini hanya dipikirkan oleh orang yang beriman. Apa yang dipikirkan tentang ketenangan orang berada dalam masjid itu sendiri? Engka tauwe masenneng laleng masigi nasaba fasilitas yang ada dalam masjid itu sangat mendukung untuk kita tenang. Contoh, kita berada dalam masjid dalam keadaan tidak terlalu panas karena adanya kipas, adanya AC, bahkan ada udara yang masuk secara alami, membuat kita semua tenang di dalam masjid itu sendiri. Didukung lantainya bersih, mapaccing, de'gaga rita tattala tai cicca. Nasaba magai, memang engka metto tau mateppa pikkirikiwi iyaro, sehingga napikkiri pekko carana namapaccing masigi iyewe. Nah, ini hanya dialami bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu engkae mattama ri lalenna masigie, sitonga-tonganna makessing teppa'na iyatu tauwe. Makkeda lalenna kata-kata hikmae, makkeda, "Al-mu'minuna fil masjidi kassamaki fil ma'i." Naiya to mateppa'e ri laleng masigie, pada laona balewe monroi ri laleng uwae. Makessing, manyameng, nangi ri lalenna ro uwaewe. Makkedai pammutiara hikmae, makkotoro to engkae mateppa lao ri Puang Allah Ta'ala, yakko mattama ri masigie, manyameng nasedding. Masessa nasedding narekko yaccengngi mattama ri masigie, iyanatu tau engkae punnai teppa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang saya muliakan, saya banggakan. Tania bawang bentuk fisikna namanyameng sedding. Manyameng sedding massampajang ri lalenna masigie, nasaba memang magello metto bacana imangnge. Engka to tau tertarik mabela bolana, nasaba magello bangnge okko ri masigie, iyaro nangkalinga nasabari tergugah hatinya. Tappa lokka toi masigie. Sa magai engkai metto nyameng nalolongeng okkoro ri wettunna mabbere jama sibawa imangnge. Dan ini harus didukung oleh ilmu tajwid, ditopang oleh suara. Magello toni saddanna, magello toni tajawidna. Dan ini pantas memang untuk menjadi tempat yang didatangi orang untuk mengerjakan salat berjamaah itu sendiri. Hadirin jamaah Jumat yang saya hormati dan saya banggakan. Iya tosi idi to engkae melo jokka mabbere jama, narampei lalenna kittae, jilid 1, kitab Muslim, hadis yang ke-666. Maka di lalenna ro haddese'e, "Man tatahhara fi baitihi, summa masya ila baiti min buyutillahi ta'ala." Negi-negi tau mappepaccing ko ri bolana, summa masya, nappa nakka ajena joppa ri masigi'e. Pada-padanna idi onnangnge, bolata isalai ri to angkanna puraki majjenne, kanat khutuwatahu, engkai tu iyaro tungka-tungka nakka'na ro ajena denre, yaddampangengngi dosana. Wal ukhra tarfa'u darajat. Yako nakka si ajena ciwalie, nakkai derajatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro denre tauwe tojokka ri masigi'e. Di hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, jilid 1, hadis yang ke-281, makkeda tosi, hatta masjidah. Yako nasalai bolana, de'pa namattama ri masigi'e, gangkai bang pintunna masigi'e, yaddampangengngi dosana, tungka-tungka engkai nakka ajena Aje kananna yaddampengeng dosana, nappa aje kirina yakka derajatna, gangka ko pintunna masigi. Apalagi ko mattama ri masigi e. Yako mattama ri masigi e, makkeda si Abu Hurairah, makkeda, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulul masjidah. Engka Rasulullah Puang Allah Ta'ala narekko mattama ri masigi e, qala. Makkeda Nabitta yako mattama masigi e, makkeda, "Allahumma ghfirli waftahli. Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwaba rahmatik." Jaji ko mattama Nabitta ri masigi e, nakkai nasaba aje kananna makkeda, "E Puang, addampengi dosaku. Waftahli abwaba rahmatik." Nennia bukkakattoka siare egana babanna pammase. Wa kharaja minha, narekko massu pole ri masigi e Nabitta, nabaca siro paimeng makkeda, "Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwaba min fadlika." E Puang, taddampengi dosaku, tabbukattoka pallabbirang pole ri idi Puang. Inilah yang dibaca oleh Nabi. Dan ini adalah hadis sahih. Hadirin yang saya muliakan, iyaro Nabitta de' nengka napaja mellau addampeng lokka ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu engkae simata mellau addampeng ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu ata kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Mannessa Nabitta makkeda addampengeng dosana pura labae. Yaddampengeng to dosana iya pura mangoloe. Nayakia de' nengka napaja Nabitta simata mellau addampeng lokka ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga lalenna Qurangnge pada surah Al-Baqarah ayat 222 makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napojiwi simata engkae tau toba ri Puang Allah Ta'ala, nennia napaccingi toi alena. Ipaccingi secara batin. Yakko ipaccingi secara batin berarti ipemegai istighfarta. Astagfirullahal azim. Iyana ibaca sarekkuammengngi naengkaki macca paccing lalenna ritu batingnge. Naiya tosi narekko engkaki melo mapaccing secara lahiriah, nelorangngi Nabitta simata lalang keadaan berwudu, majjenne tauwe. Sedangkan meloki matinro makkeda Nabitta, "Man nama falyatawadda." Negi-negi tau melo matinro, taro laloi majjenne. Sarekkuammengngi aja namapattu iyaro jenne'e. Asal rusak isi, majjenne isi. Muakalitutui, mumanini pole ri pangkaukang yang macaccai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoro langka-langka yang engka nawereng Nabitta, sarekkuammengngi umma'na dalam keadaan suci, mapaccing pole ri dosae, mapaccing topa pole ri pangkaukang gau-gau masalae. Yako meloki maccinro latongeng Nabitta, taparakaiwi, ipaccingi batitta, ipaccingi toi lahiriata, insyaallah to salama lino, salama tokki ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala.